Hello andũ makwa ma Rick B TV, na nĩnamũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa Rick B TV, na mwatata kũisya vaa mbee wenyu kĩoonĩ, nĩmũkwona ve ngũmbaũ ilĩ sya wathi wa Ũkamba. Ngalĩko ĩĩ ve Mũsela, ũla nĩ Young T, na twĩ na Ndomeo, na twĩ na kĩkombe kĩla kĩnasindanĩawa nakyo kĩ o vaa, kĩla kĩnasindiwe nĩ Ndomeo, na twendaa kũkũna story namo ũmũnthĩ tũmanye kũnailye ata, ũndũ mashambiki mananeenie, na mo onthe manakyosie ata. Twambĩĩsye ngalĩko ĩĩ yĩ Ndomeo. Ũvoo waku Ndomeo? Nĩ mũseo. Nĩ mũseo. Nĩtũnakũnia interview yaku waneena. Yeah. Na pia ngalĩko ĩngĩ ya Ngati nake nũnaneenie ngalĩko yake. Na ũmũnthĩ twamũa ũmũete vandũ vamwe inyuonthe mũneene kĩndũ kĩĩ. By the way, mama, mathaũ mailye ata kwambĩĩsya, before kwambĩĩsya, matanamba kũvika semi-finals kana finals? Okay. Mathaũ ĩ, mambĩĩie o nesa. Na ningĩ manesie ũthela o nesa. So mathaũ twambĩĩie na kwĩkĩthw'a o mĩtiani. Ĩtamba ũtavw'a mĩtalatala. Tewa kĩla tĩkwenda nĩ presentation. Yeah. Yaani syĩndũ kadhaa. Ũndũ ũtonya ũtanĩthya andũ. To your best level. Okay. So mathaũ twambĩĩie nesa. Na maĩ maseo. Nĩnĩna enjoy. Kabisa. Thank you. Upande waku Mũsela naku? Nyie. Eka nasye, nĩ mũimane mũseo. Mathaũ manaĩ maseo. Tũnakũnie mathaũ nesa. Mendeesya kĩla mũndũ. Ĩĩ, na nyie neew'a neanĩwa. Mũsela twĩneena before nĩwambĩĩie o vu mathaũ mayambĩĩsye mũku ĩtina kĩla ve mũndũ ũnengaa o wia kidogo kana ũnengaa o challenge. Ti ũngĩ nĩ Ndomeo. Ndomeo. Nĩwe wanengaa pressure mũno. Nũndũ neka hesabu andũ ala twovetwe nesa Ndomeo na experience ya mbandi ũndũ nĩ nayo. Nĩwĩsĩlĩte mbandi tofauti. Ũkethĩa syĩndũ imwe ila ũsomete. Nosyo nĩsĩlĩ mo challenge ve na kaũ. Okay, indi ũtonge ĩtina nĩnakũna interview na Ndomeo. Na akambelesya finals eevangĩte. Ayũka ethĩa wĩvangĩte mbeange. Ambĩa kĩndũ kya mbee nĩwamanthĩte uniform. Syĩndũ inayo. Nĩwamanthĩte dancer. Syĩndũ inasyo. Na moka ĩthĩa na inyuonthe. Ona akuo kĩvandĩ wakwa kuna kuekĩta. Eka ngũtavye. Nĩneesĩ tũlete finals. Na nĩneevangĩte. Onakwa nyie keke wangũlasya ngwĩa ndena dancers. Nũndũ nyie etha you know, ikĩtumi kyake kya manya ndina dancers, dancers syakwa syalika kũla ta performia. Syakwa natiĩte kũasa, nĩwĩsĩ ta kũvitha. Kwĩvanga. Na nesa ũisoma rada ũndũ yĩilye. Lakini yu ĩla nesiona nake alika, we. Wethĩa vaa mwana vaa nĩ kĩnene vaa. Lakini nĩwona mĩnaa yaku yĩkũnĩte kĩtenge. Kĩla kĩtenge ona we sya ona make mayekĩte. Mesiĩkie baadaye. Basi, mesiĩkie baadaye, ona mako mesiĩkie baadaye mailike stage. Paya icha ũke kũyonania eka nũndũ ũndũ wĩvangĩte. Ona katika finals, ona mwĩthĩ ũkomana na team. Ndonanasya siri syaku. Wenda ũsyonania baadaye mwiso. Yu weza ĩthĩa kĩla nĩchezete nake no kĩchezete. Ona kuva naĩ na thĩna, weza ĩthĩa ona kũtiana kũla tũnatianie na yaki ĩmwe. Pala ambapo nĩnesio mana baadaye. Pala nĩnakoseie. Kũu nũnesio mana baadaye. Before ũtũelesye vau, eka tũsyoke ngalĩko ĩno ĩngĩ. Ndomeo. Yes. Ona naku mĩnaa yaku wavithĩte vyũ. Madanza maku, uniform, kĩla kĩndũ kyonthe wavithĩte. Na syĩndũ tweekĩĩte baginĩ. Uniform. Indanza ngazia syĩkale, yani otaka. Otaka mashambiki. O mashambiki moki ũsũnga. Nũndũ nye neesĩ ndena nyau, ndena dancers. Neesĩ ndena uniform. So nye neesĩ nyona ndiesĩ kana tũkwinda twĩkalĩte mũno. Nona nye no kĩndũ tũmbika tũminĩte, ĩmwe nĩngĩ nethĩa ndena dancer ĩ, ndena uniform ĩ. Wathi w'o nĩ vu nĩ pae na challenge, nũndũ wathi no wĩsĩ. Nakwa ĩ nĩwĩsĩ. Lakini ĩ neesĩ navangĩthya o vande ũngĩ. Ndonya kwĩtha nĩ better. We, neesĩ o vatelemela ĩ. Ũilyĩ ona mĩnaa yaku ĩyo ũkamanya aki nĩ Mũsela we ndena uniform, nĩ nayo mũvukonĩ. Mwana ũngĩ pia nake ndena nini ũkamanya nĩ sawa. Nĩũkwĩa nakũnĩlaa kĩthalũ mũvuko. Nũndũ malika mekũnĩte kĩtenge mpaka walai. Iya. Nawũlie ndĩ vaa vaokĩtwe ate ndĩ. Ndiĩkalanga ndanza siuswa, akianga, ina ngita ya makaiko nĩ ngoma. Yu ve kĩndũ kĩngĩ tũtonya kwĩlinja nakyo. Ko wathi. Ũndũ kĩla ndĩvangĩte, nake evangĩte. Best level. Ah, we, anayojo. But all in all, nashukuru mũno. Challenge kĩnaĩ kĩseo mũno. Kya kũnenga mũndũ vinya. Na kwĩvanga wĩthĩe mũthenya ũngĩ. Nĩw'o. Yu to yu, nĩnĩsĩ ĩvinda ĩngĩ tĩkatiwa ũkomana na Young T. Nĩnĩsĩ ũndũ nĩvanga. Onetha ndimũtavya. Nĩnĩsĩ ũndũ nĩvanga. Nũndũ yu, enda ũndũ nĩvangĩte nĩw'o wĩvangĩte. Ityo nĩmanthie ũndũ ũngĩ. Ũtesĩ, nĩvange naw'o. By the way, natata kwĩthĩa muziki kana kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kwĩvithanĩla. Nĩsyo nowonaa sukulu kana kala koi kayĩvithĩla ila ingĩ kathi ũsoma. One nyu vamakĩte kwĩvithĩla. Kĩte kwĩvithĩlanĩla. Ĩĩ. Yes, so. Mũsilavi syo ngalĩko ya kwako. Nĩwoka stage. Nĩwethĩa wĩna uniform na wĩna madansa. Nĩweesĩ kana Ndomeo ena mo? Kĩla neesĩ, naesĩ mũno, neesĩ Ndomeo na uniform, lakini dancers, ndionaa ta wĩ nasyo. Ĩĩ. Nona? Ĩĩ. Ndionaa ta wĩ nasyo. Ĩĩ. Lakini ĩla wĩsĩ neew'a nambĩĩa, ĩla nambĩĩie ĩ neesĩ round 2. Weelika ate na kyaũ? We, kwanza noonie ova syake inya, nĩ na itatũ. Ai. Ĩĩ, wethĩa yu. Vaa yu. Nĩ kyaimba. Akianga, vaa kyaimba yu, vaa nũndũ vakai. Ĩĩ. Ĩĩ. Upande waku ta ũkĩte kũkitia kĩkombe. Wevangĩte ata upande yu wa band yu kũ practice kwĩka ata? Practice twakũnĩte mũno. Kwanza twakũnĩaa nyũmba. Na ngitaa ila syakwa syĩ nyũmba. Ĩĩ. Nakũnaa nyũmba. Ĩĩ. Kĩla tweka mazoezi, ĩĩ, eka nĩ wathi ũũ, vakya kũvĩtya wathi ũũ, kethĩa kĩla kĩndũ kyonthe twĩ sawa. Ĩĩ, twakũnĩte mazoezi kethĩa twĩanĩtye. Na mũthenya ũsu ngamea, mũthenya wa finals. Bahati vala nũndũ twamĩie vaa, akw'e tene tũnaĩ kĩlasinĩ, tũisomethw'a kĩla tũkwĩka. Vaa nĩ kwĩkwonania ũnasomie kyaũ. Ndevanga, na inavanga uniform, kĩla kĩndũ kyonthe na dancers wethĩa yu. Ĩĩ. Na vaya namavundĩsya ũndũ tũkũna wathi tũsũngĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, waelewa? Ĩĩ. Ĩĩ, wethĩa twĩvangĩte twĩ. Iyo. Ndomeo naku upande wa kwaku. Yu ekana na ũvoo wa stage appearance, madansa, uniform. Upande wa band wevangĩte? Upande wa band? Nevangĩte mũno. Nũndũ nĩneesĩ ũla nũkĩte ũkomana nake. Ĩĩ. Ndasomaa. Ĩĩ. So nĩnevangĩte. Ĩĩ. Yu practice mbee kĩndũ kya mbee. Ĩĩ. Already nakũnie mũno nĩ na makai makwa. Ĩĩ. Nũndũ ndinendaa kwĩsa ũvĩtũũkany'a kĩndũ. Ĩĩ. Nũndũ nakwa nĩneesĩ. Nwĩsĩ yangatiwe mbene nũkũna live performance. Ĩĩ. Na nĩ mũndũ ũtwaa ena experience ya music. Ĩĩ. Na nĩ mũndũ ũvangaa wĩa. Ĩĩ. So mũndũ ũvangaa wĩa wĩthĩaa coordination yake na athũkũmi. Ĩĩ. Nĩ sawa, nĩ kũlikana nũndũ mwazoeanie. So yu nakwa, nĩneesĩ yu no nĩkĩie bidii twĩke practice na coordination yakwa wĩthĩe nayo nĩ nzeo. Ĩĩ. So nĩnevangĩte. Ĩĩ. Na practice nĩnamĩkũnĩte mũno. Vanaĩ na tension. Ĩĩ. Naĩ vaseo mũno nziwe. Ĩĩ. Nĩnevangĩte. Mũsila tũisyoka ngalĩko ya kwaku. We Sũmbĩa nũnamanyie vandũ vala wakoseie. Na nĩvo ngwendaa yu mashambiki maku ũmatavye na andũ tũimanya Mũsila anakoseie va. Nyie ya mbee. Nalika, wĩsĩ, kana mbokosa judge kia kidogo. Judge tene nĩwĩkaa kaũndũ. Ũkethĩa we atamina kwĩka ata? Ĩĩ. Nĩwakũtavya vala wakosea. Ĩĩ. Lakini kwa mũthenya ũsu ndyaamanya nĩ ũndũ wanoete ĩ, wethĩa ũndũ wĩsĩ aumĩte birthday-inĩ syake sya ikũndũ. Aina birthday nene vaa ya Ĩĩ, yu wesa ethĩa vaa avika ndaĩ na wakati. We nĩwa judge na athi. Yu nasani wale ombelesya Mũsila avalũkĩla vana na vana na vana nĩkĩ? Akĩtoa kũthi, lakini baadaye nesa ndavya. Naelewa ta mũndũ kuma shambiki yu mwĩketha wasiwasi. Yambĩa avalũkĩle vana. Yambĩie round ya mbee nyewe. Lakini wokompĩtĩsya vana, vana na vana na vana. Ona mwaelela mwai penalty, lakini yu nĩkyo kĩtumi. Nakwa yu nooka. Yu nakwa ila noonie nĩnzindie. Nayũkũna rumba vaa nĩw'ĩte woo. Nakũlya nĩ mwana wakwa anicheza. Nona? Lakini wethĩa noie neevĩtĩisye. Ĩĩ. Nĩwe wevĩtĩisye kivyako. Ĩĩ, kivyako. Na nonese ku accept. Yes. Tũsyoke ngalĩko ĩngĩ. Ndomeo. Yeah. Nĩwoka watangazwa mũsindi. Na Mũsila nĩwakũna wathi nesa. Nĩwaĩũlanĩie mistake ila wĩkie. Nũndũ nĩwe wambĩĩsye. Nye nĩnaĩ, okay. Yu ta kũlingana na mĩtalatala ĩla twanengetwe. Nye nĩneew'aa mistakes syake. O ũndũ we ũneew'aa syakwa. Ningĩ na nĩnĩsĩ music. So nye nĩneew'aa mistakes syake. Wĩsĩ syakwa ndisyĩw'a no we asyĩwie. Ĩĩ, nũndũ yu mũndũ aikũna wathi ndwĩthaa wĩsĩ vala ũvĩtĩsya. Wĩthaa yani wĩ busy. No cooperate na kĩva. So nye we e stage, nĩnĩnethaa nĩwĩsĩ nĩwe wambĩie. At least wethĩa yu nĩnambĩĩe ũkwata kamũra. Nũndũ nĩngwĩw'a vala ope ũvĩtwa vanini, ngekasa. No ndyaaĩw'a mistake. Yani syake mbingĩ. Nũndũ yo vaikosaa o mistake. Mũndũ ti computer. Lakini ndyaaĩw'a mistake syake mbingĩ. Kĩla kĩvo nĩmanakũnĩte wathi na mamba ũtwĩkĩa pressure yu. Wethĩa yu ona tũyuma vaa yu, twĩthi ũlika. Nĩtweesĩ nĩ vavyu. Nĩtweesĩ nĩ vavyu. Mũsila, after mwakũna finals, mwakũna rumba ĩsu na wamĩkũna woo, Ndomeo nĩwasinda. Ĩvinda ya ũnengana kĩkombe nĩnoonie ayasya nue welĩte kũka kũmũtetheesya kũkĩlya kĩkombe kyu. Wafili ata? Ndwĩsĩ, ona waketha nonye nasindie no tũkĩlyo ĩmwe. Nĩkĩ nĩthyĩ tũsindana twĩ elĩ. Ĩĩ, nĩneewie nĩ mũtanu. Nĩwie neew'ĩte mũyo, nũndũ kĩndũ kya mbee. Lakini yu kĩla kyambia nzanĩte. Na nzanĩo nĩ, ĩndĩ jaji ekany'a ata. Nĩ sawa. Lakini baadaye ambĩsa mbelesya mistake syakwa naelewa. Lakini yu ndinondũ kwa ũkuvĩ. Nĩneewie naũmĩka lakini. Baadaye, nĩsomana. Akwa bado na kĩlasinĩ. Na tũnasomethaw'a mistake, ndũkaĩke kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ, nĩwaelewa? So, nĩneethĩiwe nĩ mwĩanĩe. Na next round, syambĩkie kĩndũ kya mbee, twĩtĩkĩle. Onakwa nyie ta mwene ndinataviwe mathĩna na makosa vala maĩ. Mwĩtĩkĩle round ũngĩ, ngakosoa kakosa kau, ngakarekebisha, tũkũne kĩndũ kĩseo. Ĩĩ. Yu, eka yu tume ngalĩko ya kĩkombe. Tũsyoke ngalĩko ĩngĩ ya inyw'ĩ, mwĩ mabeste, nĩmũthũkũmaa ĩmwe. Nenda mwelesye andũ kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũndũ ve andũ manonie ta mũnakomanie vaa, ta mũtesene. Na inyw'ĩ mwĩ andũ mathũkũmaa ĩmwe. Ona weekend yu, ve o vandũ mũkũna wathi ĩmwe. Na pia nĩmwĩtanĩaa mawĩa. Kwa tuelesye kĩndũ kyu Ndomeo. Okay, nye, Mũsila ambĩie o mbete ya wĩa tene. Ona twĩ o mbandinĩ, twĩ athũkũmi. Twĩ athũkũmi no twetewa wĩa. Ĩĩ. Nũndũ ndũkosaa ũka ũkethĩa wĩna fans mbingĩ mũno mũndũ wĩ kĩlabu na nĩ fan waku. Nĩwĩsĩ pengine ũkosete o support, lakini kĩ music wĩ sawa. Akwĩa nenda ũka ũthũkũma kwakwa. Wĩtie ũlũsa wĩanĩ wa vala ũandĩkĩtwe na ethe mbandi ĩngĩ. Kana ethe nũkwatene. No ũmanthie mũndũ ũngĩ nĩngĩ na ndwĩtilany'a. Kowĩsa kwa wĩ mbua, ndũkomany'e kĩla vandũ. So, Mũsila tambĩie kwĩtanĩa wĩa tene mũno mwingĩ vyũ. Ona wa studio ambĩie o mbete ya tene mũno vyũ. Na mawĩa ma live band. So, Mũsila tumanĩtye vaasa kĩndũ kya mbee. Ona ii Olympics ii, tatangaasĩwa kana ve Olympics iendee na ũvangwa. Tambĩie ũkũnanĩa simũ, twakomana. Twakũlya, "Kĩndũ kĩĩ kĩvangĩtwe va Kamba TV nĩ kĩseo nĩ kyaũ?" Ĩĩ, twajadiliana. Mwakomana mwelĩ saa isu? Ĩĩ, twakomana twelĩ kĩtambĩĩte. Ona kĩte kĩvange ta kĩte o kũtavw'a ve kĩndũ kĩenda ũvangwa. Namũkũlya, "Kĩndũ kĩĩ nĩ kĩseo?" Ambĩa, "Bro, kĩndũ kĩĩ nĩ kĩseo ĩ. Nĩtwaĩle kwĩyaka kĩ-maisha na kĩ-andũ na kũlingana na music itũ vala ĩvikĩte. Nĩtwaĩlĩte ũmĩtwaa other level." Good. Yeah. So twajadiliana na twasya nĩ kĩndũ kĩseo. Tũitũũmĩanie rosa. Roho safi. Rosa. Mwatinda andũ ma Ngai. Kwa masyĩtwa, etawa Master Kaju kana Ndomeo, mũndũ wa ifaa, mwene kĩkombe. Ĩĩ, na ninyie ũmwe nĩna participate Olympics finals, Kamba TV. Na nĩngĩ twakũna syĩndũ nesa, o ũndũ vanaĩlĩte, na mĩtalatala ĩla ĩnaĩ vo. So, karibu sana kĩvĩndĩnĩ, Rick B TV. Ĩĩ. Kombe no ĩva. Ndomeo, kyakwa kya mbee kwamba ũkwĩa nĩ asante mũno nũndũ wa kũka interview nthĩnĩ wa Rick B TV. Okay. Tũneene ũvoo wa kĩkombe kĩĩ kya Olympics. Na yu nenda namba kũtũnga ĩtina. Ũndũ mwambĩĩisye mathaũ aa, mathaũ aa mambĩĩe ata? Okay. Mathaũ aa mookie o mavangĩthw'a nĩ Kamba TV. Nyie nakitie o kũnewa simũ. Okay. Newa ve masindano maendee. No ti masindano, nĩ kwaka asanii. Lakini no kĩkĩiwe ina design wethĩe andũ nĩ mekwelewa. Okay. So wethĩa nakũnewa simũ. Nakũlw'a kana no nĩtĩkĩle kũ participate. Nakũlw'a mĩtalatala ĩla yĩendee. Na ũndũ o mavangĩthĩtye. Ĩna neew'a nĩ kĩndũ kĩseo nũndũ nĩ kĩndũ kĩkũelimisha mũndũ. Na no kĩndũ kĩseo kwakwa nyie ta mwini. Na ta nĩ msanii, na nĩ kĩndũ kĩũmbĩkya mbee. Kĩũndwaa vaasa. So nyie neetĩkĩla. Okay. Ĩĩ, na twambĩĩie twĩ o mbandi mbingĩ. That is, so twambĩĩte o tene. Yani nĩ Olympic ĩtekie like myei ta yana? Nĩnatekie o ta myei ta ĩlĩ na kĩndũ. Ĩĩ. O mũkũnĩte? Ĩĩ, o tũkũnĩte. Ndomeo, ta we ũmwe na participate ya nthĩnĩ wa Olympics. We ta mũsanii na ta mwini wĩ Olympics ĩnaũtethisye na kĩndũ kĩva? Ekana na maũndũ ma ũsinda kĩkombe, nĩ kyaũ kĩngĩ ũnanufaĩkĩie nthĩnĩ wa Olympics? Ĩĩ, Olympics nĩnandethisye mũno vyũ. Nyie ta mũsanii. Na sana sana my band. Nũndũ kana kũnaelimishanawa mũno sana. Okay. Nũndũ nĩkũnethaa na mĩtalatala ya o nginya. Okay, kũnethaa na mĩtalatala o mĩseo. So band yakwa, apart from nyie, nyie na my band, yani ala nĩthũkũmaa namo. Onamo nĩnonie mangĩ. Nwĩsĩ ndũaa ũthũkũma namo no wĩthwa ndavasya o mũndũ kĩndũ. Kethĩa ona ta ngũmũtavya nũndũ nĩ boss wake kana kyaũ. Lakini yu, ũu nĩtũnatavaw'a twĩ ithyonthe ũkethĩa ethĩa nĩ mũndũ wakwa, pia onake nĩ wa gain. So mũndũ againĩte mpaka band yakwa nĩ ya gain. So nyie nĩnatethekie mũno, mũno pyũ Olympics-inĩ isu. Ĩnew'a wasya kana andũ aingĩ nĩmanonaa Olympic ta ĩnaĩ masindano. Ĩnaĩ masindano, nĩ vandũ mũnakĩtaa kũelimishwa na mũimanya one two about o ũndũ wathi weletwe ũperformiwa, roles sya ngitaa, syĩndũ ta isu. Yeah, yeah. Nĩmũnaminie ũvika finals, na finals ũnavikie na mwanake ũmwe mũnyanyau, ũla nĩ Younger T. Na this week yambĩĩsya, nĩnakũnie Younger T interview. Na nũneethĩiwe ena malalamishi make o one two. No ũmũnthĩ nĩkwĩtĩte nĩ kenda tũneenee kĩndũ kyu. Ũsũngĩe ũpande ũũ wa kwaku. Nũnĩkwatya nũnonie o interview isu nthĩnĩ wa Rick B TV. Kwoou ũmũnthĩ twendaa twĩw'e woni waku nũndũ Younger T nũnakosoie kidogo, nũnaisye judge kidogo, no tona alalĩie side yaku. Okay. Nyie yu kya mbee ndonya ũneena, ndonya kwasya nĩ kana Olympics ii kuma ĩla twambĩĩie ndatavaw'a mĩtalatala. Tũkewa kĩna, waĩle kwĩka ũna na ũna. Asu nĩ nona, asu nĩ marks. So, nĩkĩ ũvande wa kĩkwakwanĩ? Yu kwasya nĩnĩnalalĩiwe. That is, yani kwasya nĩnĩnafeviwe. Kwakwa ndisa kwona to, ndisa kwasya no kweli. Nũndũ kĩndũ kya mbee, jaji ũla ũna jaji ava, ti Mister Toby Bisengo. Ĩĩ. Toby Bisengo. Yu eka kũmũmanya kĩmwini. Kũmũmanya kĩmwini nũndũ we nĩngĩ ti mũndũ ũhitiĩte. Ĩĩ. Nyie nĩnamũmanya kũkwona nũu live nĩna kĩyu eka kũmwona e show kana kyaũ. Ĩĩ. Yani yu kũmanyana yu ta mũndũ na ũngĩ. Ĩla one on one. Ĩĩ, one on one, tũnamanyanĩie va. Yu vangĩ nĩthĩte nĩmwĩsĩ kĩ, ta mwini. Ta mwini. Ĩĩ. So, kũlalĩwa vu ndikwona vau, ndiweta mũno. But nĩngĩ yu, ona ketha nanĩlalĩie. Wetha nalalĩie, we o starehe syake. Syake nye ndyĩsĩ. Nũndũ nye nĩnaĩ, na nye vai kĩndũ nausĩka. So, nye nĩnaĩ o fair game. Ĩĩ, na yu kĩndũ kya mbee, ndũkese kũlwa kana my brother, ti Mũsila, Younger T. Yu keka nũnasindie. O ũndũ andũ meũlalamika, shabiki syake, na we mbene meũlalamika. Syakwa pia nĩ shabiki, syĩtha silalamika o ata. Oh. Oh. So, nye kwasya nĩnalalĩiwe, hapana. That is, okay, vu ndikwona, hapana. Oh, no. Nakũnĩte fair game. Na ma judges asu angĩ, ona asu angĩ nye. Yu eka ũtiti wa kyũma nĩ mwĩsange mũno. Nĩkwĩthĩa tũkwatanganĩte o ĩvinda yo wĩtinanga mũno mpaka ona yu tũkwatanganaa. Toby Bisengo ti wa ũnamwa. Ĩ, nĩwona ĩ overall judge. Ona wĩw'a andũ tũneenaa nyeka kwĩtha yu tũneeneaa o Olympics-inĩ syĩva. Oi. Oi. Mũsila kana Younger T. One thing ĩla ũnaneenea syĩtaa break. Break, mbathi syake ndyĩsĩ ve mũneĩtwe, mũkongelelwa marks, mũndũ akũna break, na we ndũnakũna mbathi syĩna break mũno. Kĩndũ kyu ũtonya ũkĩneenea ata? Okay. Wathi wa break twanengetwe ũmwe. Ĩĩ. Twanengetwe mbathi inya. Lakini anasa twanengetwe wathi ũmwe wa break. Na wathi ũsu wetha na break mbingĩ. Nĩ marks. Ti aĩ mbathi mbingĩ sya break. Ovu nũndũ atavaelewa. Wathi ũmwe. Wathi wa break ũnaĩ wĩva? Ĩĩ. Ĩĩ, ona conversation yo vaa group ĩsu ya Olympics ya ngita. So wathi wa break waĩ wĩva? Ũmwe. Na wĩ ũmwe, kũlingana nũndũ wĩ na breaks ingĩvĩte, nĩ marks. Ĩĩ. Nĩ wathi wakwa neekĩie break 12. Ĩĩ. Wathi ũmwe. Ĩĩ. Nomea kwata solo, ĩsu nĩ ya mbee. Ongela kwata rhythm, ĩsu nĩ ya kelĩ. Na twithi stanza ĩsu times two. Times two. Ĩsu nĩ break thanthatũ. Ĩĩ. Na ine yo wathi ndiũkomina. Ĩĩ. Ndikũnenge times two. Ĩĩ. Ĩsu nĩ break ingĩ thanthatũ. Ĩĩ, that is na na break 12. Ĩĩ. Na waĩ wathi ũmwe. Ĩĩ. So nye ndinae namakwatĩĩa mĩao ĩla twanengetwe. Okay. So keka nĩnakũna wathi ũngĩ wa break wenda ngananga. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ mĩtalatala ĩyasĩtio. Okay. So inaĩ wathi ũmwe. Lakini the more wĩna breaks mbingĩ, ĩĩ, the more you earn, nĩw'o ũkwata marks maingĩ. So, I think, like, I think vau Ndomeo nĩwatũvingũĩa nũndũ kĩndũ kĩla andũ aingĩ tũnasumbũanĩaa namo. Mũsila anaĩtye anakũnĩie mbathi mbingĩ syĩna breaks. Naku wamina kwasya, ũnaĩlĩte kũna wathi ũmwe, ĩndĩ wongela breaks mbingĩ, nĩvo ũkwata marks maingĩ. Yes. Ndomeo nũnaminie ũsinda kĩkombe kya Olympics. Kĩkombe kyu kĩnaũtiĩle va we ta mũsanii? Kĩkombe kĩu ĩ? Kĩndwaĩre nesa mũno nũndũ simũ ilikĩte tũtũũva. Ĩĩ. Menda kwengena kĩla vandũ. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ nosyo sinaĩ mboya syakwa. Ĩĩ. Na nĩngĩ nĩw'a mũyo tũendee nesa. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ ona ekanye, mũndũ w'onthe ũna participate, okay, anatethekie mũno, ĩĩ, ta mwini. Ĩĩ. Ĩĩ. Nũndũ onake nĩkwatya, etha no mũndũ wĩ vitii, nĩkwatya o vala wĩ, nũkũkũnĩwa simũ. Onake anambĩie simũ nũkwatĩte. Nũkwĩtĩwa wĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, na twina asanii aingĩ, twina asanii nyanya. Ĩĩ. So kwa mũndũ w'onthe wĩ vitii, ũna participate na kwata kĩla ũnakwatie, na learn kĩla ũna learn. Nĩwaĩle, kĩndũ kyu kyaĩle ũmũtethya mũno maishanĩ. Kamba TV being the first TV kũ launch kĩndũ kya mũthemba tono. Ũtonya ma encourage maendeesye, na pia maimantha asanii angĩ mekũya mashinani maete kĩndũ ta kyu. Na nũona kĩndũ kĩĩ ta kĩendeea kumĩlya asanii maitũ ma Ũkamba na kũete mastar angĩ apya. Ĩĩ. Nũndũ ĩ ngwatanĩo yoo na program yoo ya Ikamba TV, nĩngwamba ũmapongeza sana. Nũndũ kuma ĩla twambĩĩie kĩndũ kĩĩ, twambĩĩie kũtete kwambĩĩa. Na twambĩĩie oou, yani ta kĩndũ kĩte serious. But weethĩa nĩ kĩndũ serious. Nũndũ kũlingana na, nĩwĩsĩ kyathĩ no mũvangĩle. Kyathĩ mũvangĩle. Yu weethĩa Ikamba TV yu, ĩĩ, nĩmevangĩte nesa vyũ. Na nĩmeũka makatwĩkalya nthĩ. Mo kwanza mo manendaa ĩ ngwatanĩo. Ĩĩ. Sana sana ĩ ngwatanĩo. Ĩĩ. Na kwĩyaka we mũndũ. Ĩsĩ ũteyakĩte ndwakwa ĩ mũndũ. Nĩw'o. Ĩĩ, ndwambĩĩa ũkomboleini syĩndũ kana woi wona ku mwingĩ. Kana mayini ma Mombasa. Ĩĩ. We mbene yu no wambie kwĩyaka kĩkyaũ? Ta mũndũ. Kĩ mũndũ wĩyĩkĩie vitii kĩ we mbene. Ĩĩ. Okenda vitii andũ vitii ĩsu ĩngĩ ĩkũatĩĩe. Ĩsongelwa ka percentage kaini. Ĩsongelwa ka percentage kaini. So, Kamba TV ngũmapongeza sana. Na kyathĩ kya mũthemba ta ũsu nĩngwona kĩyendeea vyũ. Na nĩngwona mena ngwatanĩo nzeo ya kũete aini vamwe na kũmataa na kũma consult o vala. Ĩsĩ mũndũ ndwĩsĩ, ĩĩ, syĩndũ ingĩ ũmanyĩaa nũndũ ta akwa nyie. Nĩnalanie syĩndũ mbingĩ mũno vau through Olympics isu. Ĩĩ. Nũndũ ve syĩndũ mbingĩ mũno. Yu apart from nyie, mpaka nĩne band yakwa. Yu kĩla ngwĩw'a mũyo, mpaka ĩ band. Ĩĩ, ũkethĩa kĩla mũndũ nĩwa gain kĩndũ, ũkethĩa twathi ũthandĩka vandũ. Ĩĩ. Twĩkũna wathi ũkethĩa, ĩĩ, kweli wĩw'a nye aũme aa nĩmekũna wa. Nĩmekũna wathi. Nĩmekũna wathi. Na ũteũkengana mũthenya ũsu nĩnoonie wathi nũnakũniwe. Between we na Yanga T, inyuonthe nĩnoonie mwakũna wathi mũseo. Mashabiki ma enjoy. You did something good. Yeah, yeah. Ndomeo mafans maku ala me side sya Mombasa, me side sya Ũkambanĩ, me vandũ vonthe duniani. Nũkwĩthwa wĩmavangĩa syathĩ, ona eka o call sio vo. Ndũkwĩthwa tũyona ũmũnthĩ ũũ Ndomeo ambĩtwe vandũ ta Kathonzweni, ambĩtwe Kibwezi, na kũu Ĩtũndũimonĩ. Ndomeo masũngĩthĩtye vyũ. Ĩĩ, yu kĩndũ kya mbee. Ĩsu nĩ mwĩao, nũndũ nyie ona yu ona kũte Olympics nĩmonaa mathangũ makwa. Ĩĩ. Ĩngĩ ndivangaa wĩa. Ĩĩ. So kũmaanisha isu nĩ effort nene mũno. Wĩthĩa yu nĩna courage na nĩna ĩla morale. Ĩĩ. Nũndũ ona kwĩ andũ nĩ kwĩ andũ matethaa o mambĩsĩ. Nĩw'o. Pengine mainamanyĩie ova. Mamanyĩie Olympics. Inavulany'a na ala angĩ mambĩsĩ. Ĩĩ. Ĩkita ũkomaa. Ĩĩ. That is so ngoma syĩtha syĩ ndandĩkange o mũnangango. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩsyĩkwĩtha ivangĩtwe o mũno. Ĩĩ. So mũndũ ono update wa e vala wĩ, nĩmũthokye ngomanĩ. Okay. Ndomeo ndiũtũnga back to masindano mayambĩĩsya. Ve vandũ mwĩthoo mwo vau mwo, eka semi-finals kana finals ũkw'ĩ ĩtina. Ve mũndũ ũnengaa challenge, wĩta mũndũ ũkasya, "Mwana ũũ nũngwete." Ĩĩ, ve mũndũ wethaa ũnengete challenge mũno. Yes. Ve. Na ve mũna ũngĩ tũnayo masindanonĩ asu. Nanyawa mũno. Mwana ũsu etawa Kũthingithya Maembe. Ĩĩ. Kya Mũtwi. Yu katika andũ ala nakomanie namo, nũsĩ nyie nakomanie na Mũiũ, noka nakomana na Kya Mũtwi, na kana noke kwĩthĩa na Mũsila. So, nĩneewie Kya Mũtwi anenga challenge more than Mũiũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yaani ũkethĩa nyie nũkwĩw'a ũndũ ikũnĩtwe. Nĩngĩ na wĩ mũndũ ĩ, nĩwĩthukĩĩsye o wathi ĩ. Ĩĩ. Nĩngĩ kũwĩsa kwa, wĩthukĩĩsye nĩwĩthukĩĩsye na mũndũ wĩsĩ nĩwĩsĩ. Ĩĩ. So, nĩwĩsĩ ndwĩsa kwasya kĩndũ nĩ kĩthũku kĩ kĩseo. Ĩĩ. Kĩĩ so leka ona vakekwata. Ĩĩ. Kĩndũ kĩseo nĩ kĩseo. Ĩĩ. Neewie Kya Mũtwi ena improvement nene mũno. Nũndũ nĩwe twaĩ nake semi-finals. You know, antumie kwanza nĩthi kwĩkĩa bidii zaidi. Nĩnatatie kwĩka hesabu ii semifinals, ũla namba ũkomana nake, ũno ngwĩw'a enda ũnenga tension o kidogo. O kidogo. Yabidi nĩke bidii. So, noosa mbogi yakwa. Twathi twakũna practice nesa na namatavya isyo mĩtalatala ĩla ngwenda. Na tweka practice. Nũndũ kĩna kĩndũ kya ngũĩ. Ĩĩ. Okay. So, neew'a nanengwa challenge. Nĩ kya Mũtui? Nĩ kya Mũtui. Ehe. Ũvande wa practice, kũu onaku nũnetaa o mĩnaa yaku, mũkai mũkekala nthĩ, mũka correct vaa na vaa na vaa. Yeah. Na kĩla kĩndũ kyonthe. Yeah, yeah. Twinaerwe maika practice. Kĩna kĩndũ kya ngũĩ. Ĩngĩ na nĩnĩneesĩ ũla nũkĩte ũsindana nake. So, kĩndũ kya mbee yu. Ona ũkĩmũsĩla we mbene. Nũnamanyie, nũnakomanie na robot. Nũndũ yu. Ũndũ ũneevangĩte. Tiw'o ũneesĩ kana nĩvangĩte. Nakwa ũndũ nĩneevangĩte. Tiw'o nĩneesĩ kana nĩvangĩte. Nũndũ kĩndũ kya mbee nyie ona neesĩ nĩ mũkũno tene tene, tĩmine story ĩsu. Ũndũ nambĩte kwĩvanga mpaka ngoka na dancers. Ndiesĩ kana enasyo we. Aui. So nyie nĩneesĩ nambĩte ũkomũkũna na nya. Na dancers. Navika neethĩa nake enasyo. Kwanza itatũ. Ngai eka nĩlinje uniform. Neethĩa enayo. Ĩĩ. Kau ti kĩndũ mwatavĩtw'e mwĩke? Ti kĩndũ natavĩtw'e twĩke. Nĩwe wongele madoido maku. Awezi tũtindaa nake nĩ best wakwa. Yu neethĩa twĩtinde ĩmwe lakini vai mũndũ ũtavya ũngĩ siri ya ũndũ ũvangĩthĩte. Nengĩ yu, nengĩ tivo vau. So, nyie nĩnĩnona nũkĩtwa mũkũna kwakya kwakya. Nĩona ndinesilasya kana etĩswa ũsumbwa na mũthemba ũsu. Ĩĩ, nũndũ kĩndũ kya mbee wĩtata kwasya wĩna uniform. Wĩna madanza kwanza moto. Madanza kwanza nyie neew'a, na nĩ practice nĩngũnĩte. Wona? Ayũkolika stage wone na uniform. Ayũkolika stage. Mpaka ngovia. Ĩĩ, nakũlya ende vako vasongwa. Ya. Nakitera mbogi yakwa namea ityo mwene yu. Pako nĩ kũkũna wathi, nĩ kũkũna ngitaa yu. So kĩla kwĩtawa feeling kũkũna wathi. Wathi mpaka we, naye vavyo. Na yu ĩ, kwa nũndũ nĩnonie mwĩvangĩte, nĩ kwa kĩla mũndũ no tonae na maadvisor na timu yake na mũvangaa ĩtina. Yeah. Nũndũ ũndũ mũneevangĩte, ti kĩndũ kya kawaida. Nĩ ũndũ kana? Kĩna kĩndũ kya kawaida. So, yani tũneekasĩre, nũndũ kĩla mũndũ nũneesĩ. Ti kĩndũ kya ngũĩ. Nĩ tũneesĩ nesa ũkĩte. Yu onake mũsĩla we mbene, nũneesĩ okĩte ũkomana ona nyamũ nthũku. O ũndũ nĩneesĩ nakwa nendete ũkomana na mbondiki. Na ũkevanga. Na ngevanga. Nake ũketha evangĩte. Ĩĩ, yu nĩneevangĩte yu. Mala maingĩ mũno nũndũ nĩnavangĩte mpaka andũ makwa. Kĩla mũndũ ngamwĩa, then ũkũnaa rhythm, akwĩevange ono, tũkakũna practice, yes, ũkethĩa wĩ fit. Kaivite. And then nesa. Wa kĩthembe tũkeko, tũkeko. Nĩkwetye nũneewie ona mpaka nũneewie twakũna wathi mpya, tũnatungĩte. Mpya. Yu ona kĩndũ kĩngĩ, my brother Mũsĩla neewie ailalamĩka mũno, ũkusone, twasisya breaks twamina. Yu ve kĩndũ kĩngĩ twatavĩtw'e, tũkewa wakũna, nĩ ve wathi teĩtwe tĩtunge wa kyathĩ. Na wakũna wathi waku kĩndũ ũcreatĩte nĩ marks. We Mũsĩla akitie kwosa chorus ya, ndĩsĩ nĩ kĩmangũ kana anainĩa wathi, wĩthĩa akita kumya kyaũ? Ũwini, ekĩa wake, lakini osa beat yene. Nyie nĩnatungĩte wathi fresh. Wathi ũtaakoneka, ningĩ wathi ũsu nakũnie ko ve vandũ wakũnwa, nĩnatungie wa kyathĩ kĩu. Na ngeka practice na makai makwa. So vu nĩnona bado yu vau wathinĩ ũsu, nĩnamũkũnĩte kĩ marks. Nĩnamũkũnĩte. Nũndũ we akitie kwinĩa wene. Ainea o kyathĩ. Kikombe. Ainea, I guess, wene ainete wa kĩmangũ. Ĩngĩ ndiailye o vandi ethukĩĩsye kĩla kĩndũ. Ũndũ neethukĩĩsye o music. Nyie nainie wathi fresh ũtaaĩw'ĩka vandũ va. Vangĩ. Na ti chorus, wathi full. Na wathi wĩna chorus ilĩ. Mpaka wathi wĩna chorus ilĩ. Nambĩĩa wini. Wini wavika mwiso. Twekĩa chorus twainea, twekĩa ĩngĩ twainea. Wathi fresh ũtaaĩw'ĩka vandũ. Ĩĩ, na ngitaa inethaa ikũnĩtwe vate ũvĩtũkanw'a. Vasongetwe. So, ũvande ũsu pia nĩnamũkũnie o vandũ. Ta kũu, kũu ndomeo ndiũkũlya. Ketha Mũsĩla nũna correctĩie syĩndũ ta isu sya breaks isu, na itunga o wathi wake mpya. Etha no nenge challenge kĩnene mũno. Kwanza kĩnene mũno. Yone kũu, nyonake nye yu mbene, ta nĩ mũndũ. Yani nye yu mbene yu. Na kũlingana ũndũ nĩ feel ya na ũndũ, okay, nĩ sio music. Keka nĩnĩneewie anzinda. Ona netha vatangaswa ata, nĩmũnenga kĩkombe. Ngamwĩa, "Bro, wathi ũla wakũnany'a vakwa nĩngwĩw'a nĩwanzinda." Kĩkombe kĩĩ ti kyakwa kwata nĩ kyaku. Nĩkeka nĩnĩneewie. Ĩngĩ na nĩ musician, nĩ music. Keka nĩnĩneewie. Nĩmũnenga kĩkombe roho safi. Upande wa nini ya mbee nĩmũnokie mwatai. Mwovanĩa. Mwatw'ĩka kĩla mũndũ akũne rumba. Nũneesĩ kana kĩndũ kya mũthemba ũsu no kĩse kũhappen? Kwanza twambie ũnengewa attention ĩngĩ, nũndũ nyie group nĩtwatavĩtw'e ngewa ya rumba twesa ũkũna. Yani, nĩsĩ twekalaa twĩ update wa group. Ya rumba kana we one man ngita? Kana no yo ĩsu? No, rumba, teiwe rumba. One man no similar to rumba. Rumba, oh. Nĩ kwatene design. So, nye ndinĩsĩ. Tũnekalaa twĩ update. Ona nĩ vaa nĩthukĩĩsye o band ila ingĩ siendee no participate. Nĩnekalaa ndiliko katĩ wa, katika group isu ya Olympics. Na tũneethaa nĩ kĩndũ open, nũndũ kĩla mũndũ e group nĩva. Isu. So, vai masenge. Na ĩ masengenya. Mũndũ we wonetha nĩ ũla ũne, okay, majaji maneena kĩndũ tũkasisya. O mwene kĩvĩndĩ, nĩwĩsĩ ũtuti nĩwe ũnongamĩte kĩvĩndĩ, that is, nĩwe ũnaĩ mũtangasi wa kĩvĩndĩ. Na nĩwe wakĩetie. Ningĩ ti kĩvĩndĩ kyake. Ĩĩ, ti yo. Kĩna kĩvĩndĩ kyake, but wĩthĩaa nĩ kya Kamba TV. Yani, nĩwe ũngamo, yani mũtangasi wa kĩvĩndĩ. Wa kĩvĩndĩ. Ĩĩ, kĩvĩndĩ nĩ kya Kamba TV, but nĩwe mũtangasi wakyo. Wa kĩvĩndĩ. So, nĩtũnekalaa tũisisya o kĩla tũũtavw'a. O wekalanga ũkalika online, ũkasisya ũndũ group nĩ kwendee. Tũkajadiliana, tũkajadiliana, vu kĩ andũ, tũkakwatĩanĩa. So, tĩatavĩtw'e kana ve wathi tũũkũna. Na yu ĩla mwakũnaa practice kũya na mĩnaa, nĩmakũnĩte ka practice ka o ta rumba ĩsu ũkasya, we nĩkĩ sawa ya. Na yu nũkũna practice kĩndũ ũtesĩ kana nũkũkũna. Ithyĩ nyie nĩsĩ nũkĩte ũkũna mbathi ila, nĩnteetwe mbathi ila syakwa wambĩĩe na ila syaku. Ũkũne wathi wa break. Ũkũne Mwendwa Maria, na ũkũne mbathi inya sya band tofauti, that is Maima, Kativui, na Ken ya Maria. Katombi na Ken. Kuma vu, ona ve wathi ũngĩ te ũkũkũna. Na katika hii program tũyaakũna. Ndatavĩtw'e, mpaka tũkewa, I guess tweĩtwe wa Mwambi wĩva? Ũmwe. Wa Mwambi ũmwe. Wathi na wa Kĩmangũ. So, nyie yu ndika practice nekĩte, yu, sana sana nekaa wathi ũniũ. Ũniũ wa each other. Na yu ĩla kyokie. Na isu ingĩ yu. Twĩko practice, nĩkĩtwa mbathi ila tũkũnaa wĩthĩa twĩ correct, vala ve ona issue. Ĩla kwongelela alafu ĩla courage ya wĩthĩa ya stage. Ya stage. Wĩthĩa nĩtũnengane morale, nĩtwambĩĩa ũzoea. Nona? So, nye ndineze. Okay, ndo. Nakire kuya jaweta wavu na ningĩ nĩwaiwe jaji aweta kĩndũ, nĩwĩsĩ nĩwaweta. Okay. So, ndiaĩ na otherwise. Kwa niaba ya mafans ala meisya video ĩno, na nĩsĩ mekũlya kĩndũ kĩĩ. Ndomeo ĩla kĩndũ kĩĩ kyatw'ĩkanie yu, nĩ mwataĩ na no mũendie kũna rumba. Nĩwewie walikwa kĩndũ ka kwasya, we, kĩĩ no ta kyaimwa. Wewe namba, ona, okay. Ona mũndũ wonthe wa ũnaĩloelile nini, ũnaĩloile show ĩsu yonthe. Nũkũvika vu kwa wathi ũsu. Ona ũtũsyaĩtye, ona nyie mbene nĩneesyaisye vu, na ona enyewe vu nĩnakwatiwe nĩ tension. Nũnasaniwa nĩ ambao wambĩa, ona wĩsĩ nĩ kĩndũ kyaneenwa, na nĩ lasima, nĩ mwĩao. Nĩngĩ watw'ĩwa naĩ watw'ĩwa. Wavĩtya ndwaemwa. Etha we wekona. Waĩle kwĩka. So nyie nĩnaisye, nũndũ yu nĩtamina ũtw'ĩ ũu. Nyie nĩkũna o vala nĩsĩ, kana nĩngĩ ndio guitarist. Ndio automatic ndikũna o guitar. So nyie naisye nĩkũna vala ũtonya. Kĩla nĩ, vala ndonya. Yeah. Vangi weekĩa Ngai. Na mũndũ wonthe ũneeloile show ĩsu, asisya wathi ũsu, nũkwona ĩla noosie ngitaa nĩnambie kũ take time. Ndisaanĩw'e ndi wathi ũsu ta wĩtha ũkũnĩlawa vaa. Nĩsĩ nyie live show syakwa ngũna o mbenge ya kawaida. So vai vandũ nĩsaa ũkũna one man, one man, kana rumba isu. Unaona? So wethĩa yani nambie ũ take ta, nĩnekalile vaini. Ndisaanĩw'e ndĩ nĩwambĩlawa, lakini noseea. Na nyie nakũna ũndũ naĩ nĩto, ũndũ nĩ kĩndũ kyawetwa na nĩ lasima. Nĩ lasima. Okay. Ndomeo, ĩkũlyo ya mũthya na yĩĩ nĩkwatya nĩmo mashambiki maingĩ meteele. Mũsili ũla tũnaĩ nake Yangatia natwĩie, inyuĩ mwĩ babeste mũno. Even ve kaseti ũkĩte kumya next week, na nĩwe wĩtha wĩkũna solo. Na nĩkwatya ũtwĩ vaa oyu no nĩwe wĩmũkũnĩa simũ. Ve wĩa mwendete ũkũna ĩmwe. Nenda wĩkĩe mashabiki, ũmaumye kĩndũ kyu nũndũ aingĩ nĩnonie mai comment. Mamanye kana inyuĩ mũtindaa ĩmwe, mwĩ mabeste, na mũnekaa ũsũngĩo kĩla manakũlasya. Na kĩĩ, ona kĩĩ wĩkĩte ũsũngĩo mashabiki we na Mũsila. Kana ũmwe vaa nĩsĩ we vandũ ũkweteele. Yu? Kya mbee, Mũsele vala tumanĩtye yu. Vate mũndũ ũrekodĩte. Nje nde kaseti ona kamwe. Nake ate kaseti ona keva. Ona kamwe. Nĩtweesene. Ĩĩ. Na twĩsene. Ũkĩte kwasya inyuonthe mwĩ athũkũmi. Twĩ athũkũmi. Ĩĩ. Nĩtweesene. Ĩĩ. Na bado ona twĩ athũkũmi mbandinĩ ĩmwe. Ĩĩ. Nĩ mũthũkũmi mbandi tofauti. Mwathũkũma nake mbandi ĩmwe? Twathũkũma mbandi ĩmwe na Mũsele. Oh. E bandi tofauti nakwa nĩ ĩngĩ. Twethaa twĩsene. Ĩĩ. Na no kuma tene. Okay, so, nyie yu ũvande ũsu wa, okay, music, okay, competition yema kwĩthĩwa. Na competition ĩnengae mũndũ challenge kĩnene mũno na kĩseo. Ĩĩ. Nũndũ nĩtumaa wĩkasa. Ĩĩ. Nũndũ ona ũkatata ĩkesa, ũndũ tũnekasĩte. Ana kũsisya nĩnembie ũkombea, nĩna live show mbingĩ mũno, nĩthaa na video syasyo. Nĩnaisisye na nasisya ĩsu. Wethĩa onakwa nĩngwona nĩnakonie wathi. So, Mũsila nĩ mũnyanya wa kya mbee. Na twinasindana ithyĩ, tũnakita kwatĩĩa o mĩao ĩla yĩvo tĩvundĩw'a wathi vala tĩtesĩ, tũgaini kĩla tĩũgaini. Ĩĩ. Na nĩngĩ competition noyo ĩtumaa mũndũ ekĩa vitii. Ekĩa vitii. Nũndũ nyie ve syĩndũ nĩnĩno Mũsila nyie nde nasyo. So what about ila nĩ nasyo? Na combine na ila nĩnonie vaya. Kwa Mũsila. Kwa Mũsila. Ndi combine na ii syakwa nĩsĩ. Nĩsĩ na nĩ kingĩ yu. Nĩ na pia ya apply the same kwake. The same kwake. Ĩĩ. Nĩsĩ nĩ ta lift, nĩ ta lift. Ĩĩ. Wathi to another level. Yeah, yeah, yeah. Ĩĩ. So, ona Mũsila tena shughuli kwanza tendete vandũ. Ĩto no mwĩte o show ye vandũ soon. Ĩĩ. Na ti ĩmwe kana ilĩ kana itatũ. Ĩĩ. Ĩyo kwanza tũtindie mazoezi, no kũrekodi next week. Ĩĩ. Monday, nĩkwatya Monday, Tuesday. Kũlingana na mazoezi make ũndũ tamina tĩkwĩka. So, ala manona ta tũnasindana shughuli sya mũthemba ta ũsu, ĩĩ nĩ kĩndũ kya kwete wini vamwe. Ĩĩ. Na kwĩtha tĩ vamwe na kũnengane. Pressure isu nĩsyo sietae wĩa. Kwoou ũkekala wĩ idle, ũkekala yu wĩsĩ nĩwe wĩkae. Ĩĩ. Wĩso ũgain kyaũ? Na ndũ grow. Wĩ grow ata nĩngĩ, ũtena challenge, ũtena competition isu. Ĩĩ. Nĩw'o. So, tũnekeana pressure isu sya mũthemba ũsu wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwebanga. Ĩĩ. Na no ngũvoya Ngai, nĩ sure nĩtwĩsa ũkomana o kũndũ kũngĩ na kwingĩ na kwingĩ. Ĩĩ. Na ndikũ expect kũkomana na Mũsila weka. Onakwa nĩnaĩle ũkomana na andũ. Ĩĩ. Makanenga challenge kĩnene mũno ngethĩa ona ũndũ nĩsĩ kũve kĩndũ nĩsĩ. Ĩĩ. Ngasyoka ĩngĩ vo. Nũelewa? Nĩw'o. So, nyie ta vakwa yu, nĩngwamba ũmũpongeza kĩndũ kya mbee. Kũvika o vau, nĩnaĩva vyũ mũno. Ĩĩ. Nĩngũmũpongeza mũno, ĩĩ, na nũneekasye. Ĩĩ. Na nditũngĩa group yake mũvea, ĩĩ, sana. Ĩĩ. Nũndũ wa wĩa mũseo na ndaĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. So, Mũsila, ona ve wĩa ũnengie, ve wĩa ũnengetwe, ve wĩa matukũ 8, ve wĩa enengetwe mawĩa elĩ. Ambĩa nũndũ bro ndĩsa kwĩthĩaani. Wenda ũthũkũme o, ĩĩ, nakwa ndithũkũma o. Wow. Ũsu ti twĩkasĩte. Na pia nĩnonie kĩkombe ĩla nakũlya ũla wenda mũkĩlye mũnaisye Mũsila. Kumaanisha nĩ mũndũ waku wa vakuvĩ. We. Na mwendo. Nũndũ we, ĩĩ, ĩno nesa kũkĩlĩlw'a nũngĩ ũ. Nĩw'o. We kwĩsa kũvika o level, nyonakwa keka Mũsila nĩwe ũnanzindie. Nĩw'a mũyo mwingĩ mũno. Yani nĩnenga morale vyũ. Ĩĩ. Nũndũ nĩ next time wĩtha nĩsĩ ũndũ ngũka nĩvangĩ. Wĩvangĩte. Ngũka nĩvangĩte. Ĩĩ. So, okay, masindano maya maesothela, ĩĩ, na maya makumya mũthya. Na maema. So, ti masindano asu andũ mekwĩsilya mũno asu nini. Na kĩngĩ andũ maeka ũneenea andũ naĩ. Mara ũtuti wa kyũma, mara kyaũ. Isu ti nzeo isu. Ĩĩ. Sina andũ makirĩte ũtwĩtĩa we, ithyĩ tũtwaa. Nĩngĩ ta yu mũtongoi ve ũtuti wa kyũma. Nĩw'o. Athi na kũ, station ti mbingĩ. Ĩĩ. So, make, yana nĩ kũndũ kwingĩ tũkwĩsa kwĩtwa. Ona nakwa Ricky B no ngwĩsa we Ricky B, we mbene, we ni ũtuti wa kyũma. So, no, maeke kwasya, nĩ kwĩtha nĩtwĩsene, nĩ kwĩ, no, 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 no. Ĩĩ. Ve ũtuti wa kyũma no nĩ neighbor wa Mũsila naku. Even Mũsila told me, aliniambia. Yeah. Anaambia yu. So, yu, kũ create syĩndũ isu, level isu nĩtwaumie. Na mwĩlĩ ivĩndĩ isu nĩtũumie sya ũkũna wathi mũkainda mwimbanĩte. Aĩ naumalũka vaa nza ũkethĩa ndiũneenya. Na twĩkũna, kana twĩkũna wathi vandũ vamwe. Aĩ na twĩkala meza ĩmwe kana tũitheka kana tũishare. Ah, no, no, no. That, hiyo si poa. So, mashabiki nĩngwamba ũmũshukuru inyuonthe. Ma Mũsila, ma Ndomeo, na ma Kamba TV. Nũndũ wa ũtũsupport, vala mũnatũsupportie. Challenge syendaa siliu. Na mũndũ yeyote, okay, nĩngũpongeza asanii, tũnae mbogi yo mbingĩ. Nae Kĩlole, Mũiũ, Kũthingithya Maembe, Kĩtuamba, na Katũleza sana. Mũndũ ekĩe vitii vala ũto. Ũtonya. Twingĩvye wĩa. Twingĩvye wĩa. Twĩna ngwatanĩo wĩa nĩw'o mwingĩ. Na industry ya mbenga yineneva. Yineneva. Ĩĩ nĩwĩsĩ, oyu mũndũ ũkesa ĩthĩa ona mũndũ wĩna kyathĩ kĩnene, ti lazima aketa aini ala anene. No ũkwasya ve ũũ na ũũ na ũũ. Aiye, oyu kotete nene via twasanya. Nĩw'o. Nĩngĩ kove aini anene oyu mavĩtũkĩte ithyĩ. Nĩw'o, tiyo kyungueta yani industry kũnene. Netha mevo nye. No nĩmesĩ lakini ndi sure. So, mũvangĩthye wĩa kĩla vandũ. Ndomeo yu tũiminũkĩlĩĩlya. Ve mũndũ wĩ vaa wakwona na kwasya, "Ndienda kwĩta Ndomeo oko mbingũĩe kĩlavu kyakwa. Ndienda kwĩta Ndomeo kyathĩnĩ kyakwa." Ndonya ũmũkwata ata? Okay. No ũmanthe kwĩsĩla simũ, namba ya simũ. Through mitandao, lakini namba ya simũ sana sana. Namba yakwa ya simũ nĩ 0721 605 302. 0721 605 302. Good. No ngũnĩe simũ, tũkavangĩthya o wĩa. Kana ũkamantha o means yoyote ũtonya ũngwatya. No ũmanthe ndimo. Tũkaneena o biashara. Naĩle o kũthũkũma o wĩa waku nesa. Ũkeanĩwa. Good. Ya, ũkethĩwa naku. Nĩwatũnga mũvea. Nĩwatũnga mũvea. Kwoou ũmũnthĩ twĩkũna story nake Master Kanju, Ndomeo mwene. Na ũmũnthĩ ndiendaa tũneenee syĩndũ mbingĩ. Nĩendaa tũneenee ũsindi, na watũelesya. Na ũla wĩ matũ nĩkwatĩe weew'a. Semba channelinĩ kya Ndomeo vaa ya YouTube. Kĩtawa ata? Kĩtawa Ndomeo Master Kanju Official. Ũsubscribe. Subscribe, na ũishare, share, na ũilike, na ũilike, review, yani, comment, kĩla kĩndũ kyonthe, kau ũndũ ũkwenda. Na kĩtawa pia Ndomeo Master Kanju Official YouTube. Okay. Subscribe, please. So subscribe nĩkyo kĩndũ kya maana mũno. Tũiminũkĩlĩlya pia paa nthĩnĩ wa Rick B TV, make sure nĩwa subscribe, nĩwa share link itũ. Na tũendee yu, twĩtha tũendee nesa. Till next time. Bye bye. So, ũvande ũsu, ona Ngai we mbene nĩwĩsĩ, twambĩanĩisye o tene, nĩngĩ na andũ tio mesĩ, ala matwonaa tio mesĩ. Eka yu ala manatwonie ĩvinda ya Olympics. Ala matwonaa before Olympics, nĩmesĩ ũndũ tũishiaa. Yes. Upande wa kwaku yu Mũsila. Yeah. Ũndũ Ndomeo watũelesya. Out of kĩkombe kĩĩ mwĩsene ũngĩ ata? Ai, Ndomeo tũvathanĩte kuma tene. Nũndũ nye inde ndomũkenga. Ikaseti syakwa Ndomeo kũnĩte syonthe. Syonthe? Syonthe. Ya ngati yonthe kũnĩte Ndomeo? Syonthe wakũnĩte. Solo? Solo wakũnĩte. Ĩĩ, yu ti mũndũ tũnona no. Yu, nenge yu kuma. Ona twamathanĩte tene, Ndomeo twamathanĩte tene, kũ 2010, 2009, 2010. Ila ndio ko record kaseti ka mbee 2012, no wakũnĩte. So, ka syonthe mpaka vala iviete no wakũnĩte. Okay. Kũti mũndũ tũnona neyo. For the first time, kwona mwini ũkwĩtĩkĩla makosa make na kũkomana na ũla ũngĩ makaneenania. Na nĩkwata syĩndũ isu keke syapenia, wathi wokamba wĩtha vaasa. Ũtonya ũthuthya asanii ala angĩ ũkamea ata nũndũ ve andũ manonaa ta mwambĩĩsye ũtũ na andũ mevo. Na ninywaa vaa ũmũnthĩ, ninywaa pia mwĩ plan syĩndũ ingĩ. Ũtonya ũmea ata? Ũndũ weew'a ũtavya ĩ, syambĩa kĩndũ kĩĩ twaneenie. Okay. Kũu kĩ Olympics ti kĩndũ kĩna kĩsoto ũtuma, ona no yaw'a no ũtavya ti kĩndũ kĩtonya ũtuma nĩema no andũ. Ũndũ ti wakĩvangĩte. Alo? So, asanii ala angĩ ndonya ũmatavya. Beef ndĩ maana. Ndĩ maana. Ona etha nĩmwetaniwe vandũ ĩka kĩla wĩvangĩte. Na ũyĩveta. Twĩthe na wendo. Ĩĩ, ve tene tene nona Kĩmangũ na Kasyoki. Ti aĩ mayakosana, lakini mayonasya. Ikuonania kũu, ti sawa. Kũu kĩndũ ti kĩ maana. Twĩthe na wendo ini mokamba. Ndonya naku kĩndũ kyu ona ni wakĩnenea, tonya ũkĩnenea ata? Nyie kĩla ndonya ũthuthya asanii ma Ũkamba. Wĩthĩaa nĩ wĩa na nĩ wakwa. So, ĩla, the moment wetĩwa wĩa, mwambĩe ũthi kwonanĩsya ũthũ wĩanĩ kwa mũndũ. Kĩndũ kyu ti kĩseo. Na kĩndũ kyu kĩtwĩkĩaa aibu ithi Akamba. Na ithi asanii ma Akamba. Ngwatanĩo. Nũndũ mũndũ ũmwe, mweka ndetonya. Na nũnĩndia advice ya mũsanii. Nũndũ advice ya shabiki, tiyo ya mũsanii. Ona mũsanii nĩũkwĩtha na advice ngomangangu mbee wa shabiki. Nũndũ pengine ĩ kĩndũ nũkĩ ena clue yakyo. So wendo nĩ mũseo mũno na kwonany'a ngwatanĩo. The moment mwonany'a ngwatanĩo na wendo, mwendaa vaasa mũno. Nũndũ mwĩ impact ilĩ, mũkombainĩte, nĩ kĩndũ kĩvyũ mũno. Na nũthi vaasa mũno. Nũthi vaasa mũno. Nũndũ nyie oyu shabiki ila nĩ nasyo. Na ndiongelany'a sya my brother sya Mũsila. Ũsu kote wĩa mwingĩ vyũ. Ũsu kote wĩa mwingĩ vyũ, ũtoneka na ũtokĩla nthĩ. So, ngwatanĩo nĩ nzeo. The moment twavulany'a impact, nũndũ kĩla mũndũ ethaa na impact ĩla yake, na kĩla mũndũ e fans ila syake. So, the moment twavulany'a syonthe syaku na syakwa, na sya ũla ũngĩ, tũkũnaa wĩa mũseo. Lakini ũnatw'ĩka nenda wĩkala, na shabiki no yo yĩva. No ĩmwe. O ĩla yũkaa kwaku, no yo yũkaa kwakwa. Kwakwa. Ũthi wambĩĩa ũmonia direction nthũku, nĩwapotosha. Which is so bad. So, ngwatanĩo nĩ nzeo. Na asanii ala o mekasĩte. Ve ala mekasie, angĩ maendeea na kwĩkasa. Nũseo mũno kwonany'a wendo andũnĩ. Na ngwatanĩo ĩsu ĩetae wĩa mũseo. So, nĩ kwa kĩnya, nĩ kwasya andũ, asanii maitũ ma Ũkamba, tũkwatanei moko, tume vaa ndakanĩ, tumĩle kũya kyeninĩ. Good. Mũsila, yu nenda kũnonga ngalĩko kwaku. Nũndũ oyu combination yenyu kana, yani, nĩmwoneka mwĩna chemistry fulani, mwĩna Ndomeo. Nĩtwona mũitũvangĩa syathĩ, for example, tũkew'a Ndomeo na mũndũ ũyũ Young Ati mavanga dance Mombasa vaya Changamwe. Na nĩ very sure mashabiki menyu mailea kũka na makamũsupport. Nĩtũkwona syĩndũ isu sikũnwa, tũkwona nĩmwakũna wathi nesa, nĩmwaana mbesa vate kũlũkũlũ, wĩ mũwezo ya ũsu wa nthembe isi ĩ, athi akuĩ. Nĩtũkwona syĩndũ isu ihappen. Mũsyona vyũ, nĩsyona vyũ. Kwambĩĩa ndĩ. Kwa mĩtũkĩ kwanza. Metelete nũndũ nĩmona inywe mwĩsene, mwĩnena wasya ũmwe. No mũtũvangĩe o wĩa na wasya ũmwe. Tũmũvangĩe mũno, kwanza eteele, ona wiki o ũũ kana ũngĩ. Syĩndũ isu mwĩtha mwĩsyona. Mĩtũkĩ vyũ. Mweteele kĩndũ kĩnene. Ketekele kĩndũ kĩini kĩnene. Kĩvea kĩndũ kĩnene kĩ nzĩanĩ. Kuma kwenu. Tũsyokethye vaa vandũ vetu. Ndeto ya mũthya tũiminũkĩlĩlya. Na pia andũ nambũnenga ndeto ya mũthya. Nenda ũnene kĩndũ kĩmwe kuhusu kĩkombe kĩĩ kya Olympics, ũndũ kĩna ũtethisye. Na ũineena ndeto ĩmwe kwa Kamba TV, ala nĩmo manaĩ host ma event ĩsu. Na nĩkwatie manekie kĩndũ kĩseo, nũndũ ndyaona kĩkĩtwe vandũ vangĩ TV-nĩ sya Ũkamba. Nĩw'o. Ĩĩ, nĩngwamba ũmapongeza mũno Kamba TV na management yoo yonthe. Nĩngũmĩshukuru sana nũndũ wa wĩa mũseo na kũtwakya ithi asanii. Ĩĩ, nĩna tũmyaka o twingĩ ndikũna ngita. Na station no mbingĩ, no twĩtawa o interview kũũ, tũketwa na ve station, ndinasya ve station nthũku. Ndinasya ve ĩmwe nthũku. Lakini kĩĩ manekie nĩkĩnatwonisye kana no tũthi vaasa mũno o kwĩsĩla va, o kwĩsĩla Kamba TV ĩva. Nĩna set standard fulani. Standard fulani tena nzeo. Ona nĩkwatia impact isu manakũnie. Ona nĩkwatia TV isu ingĩ nasyo no syĩkĩw'a syĩ ikũnĩke, ingĩ kũkũnĩkany'a vu, ningĩ nyeko nĩ shughuli isu. Ningĩ ti o kũneena, nako twema ũneena. Ningĩ na ti o ũkweli. Ũw'o wotiaa nzĩa. So, nĩngũmapongeza, na ndipongeza asanii onthe ala mana participate. Ĩĩ, na ndisyoka nĩpongeze my brother Young Ati sana. Nũndũ challenge kya mũthemba ũsu, ndyaakĩw'a ĩngĩ kuma. Nĩngũnĩte ngita mĩthenya mingĩ mũno. Ĩndĩ ndyaaĩw'a challenge kya mũthemba ta wĩva. Ũnambĩe vandũ vanaĩva vyũ. Vanaĩva vyũ mũnangango. Nawe nũnakũnie ngita weew'a kũsyawa kwĩana ndyakũna mũthemba ũsu. Wakũna ngita ũkethĩa ona we mbene wĩsaanĩw'a kana no iw'o kũna nũndũ onaku nũkwĩw'a wĩkũna ũndũ ũtakũnaa. Ningĩ na yu wema kwĩka ũu vekwata naĩ wĩsĩ ũndũ vaendeewe. Na wona ũla ũngĩ ũndũ wakũna. Na nũeew'a. So tũkĩnengane morale ũsu, nĩnamashukuru sana Kamba TV na maendee na kũtethya aini ma Ũkamba ala mekwĩana. Ĩĩ, nĩnĩneewie ve ona program ĩngĩ nĩmatonya ũvangĩthya Olympics Part B. Yu, ũsu nĩ wendo mũseo mũno kwa asanii maitũ. Wĩthĩa mũndũ wĩ vaa e mashinani na mũndũ wavinyĩĩkĩkie, Wĩsĩ ona kwĩ andũ mesĩ music mũno, lakini makitie kwĩthĩa mayĩsĩke, yani maivika vandũ matonya kwoneka ũkamanyĩka standard yaku ya music. Okay. Nũndũ yani ndwa wĩ mũvinyĩĩkĩku. Ndwĩ na ũkwati, ii ndanzi ndũvangĩkya, wĩna thĩna. Lakini the moment wa, yeah, lakini the moment wooka vumĩlw'a vaa na nĩ TV ĩsu ĩikũvangĩthĩsya nesa vyũ. Na kĩla kĩndũ maya advertise. Nĩwĩsĩ nĩwamanyĩkĩa vu. Shabiki waku nĩwaũmanyĩa va. Na kuma vu naku nĩwapiki ta mũndũ. Nĩwambĩĩa kwĩyaka we mbene. Ta mũsanii wendete vaasa. So, nĩnamashukurie sana. Na maendee na ũvangĩa asanii, asanii na ingĩ vyũ Ũkambanĩ. Na kĩla mũndũ, nyie nĩĩw'a mũyo aendee nesa. Ĩĩ, nũndũ tũendee, ma mũndũ aendee nesa, ninyie nĩthĩanĩa thĩna ithyonthe. Tũendee nesa nĩ society yitũ ĩ ĩũlũ. So, thank you sana. Nĩnamashukurie sana. Ngai amaathime kĩtese kĩu. Yeah. Na nĩ myanya yĩva ũnonie yavingũka, mĩomo ũnonie yavingũka ũkasya, "Kĩ, keka ndithamba." Myanya ĩla ĩnavingũkie ĩ, nĩkwatya tu vaa no weew'a. No weew'a o mawĩa metĩtwe vandũ. Na myanya ĩla ĩnaumĩlĩle ya wĩa. Ona Mombasa, twendete mpaka Malindi na wĩa wĩ Malindi, nĩ ona mũsela. Na andũ, yu challenge kĩla, yu kĩla ngwĩw'a mũyo. Nĩ kwĩtha kĩla mũndũ angũnĩa simũ ĩmbĩtĩa wĩa. Embĩa enda nũkĩona ũ? Na mũsela. Na mũsela. Nakwa wendi wakwa nĩw'o wĩva? Impact isu tũ create o kĩndũ kĩseo. Kĩla mũndũ ekilya angũnĩa simũ. Vai ũmwe wenda nĩ ine weka. Embĩa no yũka na nyau. Na mũsela. Tieleano, ndikũlya mũsela, vaa vai wĩa wĩ vaa ĩ, vailye ata ĩ? Wĩ mwĩanĩe vaa, vaa, vaa. Kwoka tũjalile, embĩa nĩ sawa. Embĩa nĩ sawa. Vala vekũemela nĩngĩ syĩndũ to syemelaa. So, nĩmanatũkũnie boost nene mũno. Nyie takwa nĩngwĩw'a nĩnakĩkie ta mũndũ. Nũndũ o mũsanii wĩthaa wesĩkĩe nĩ o vaa ũu, ũu. Lakini ĩla impact nĩnavingũkie. Kwoou vyo yu nĩ kĩkomau nda. Wana wengenye. Twĩ sawa, nĩ mbogi ngoma uyu, ĩki okoma. Eka nĩwe ngalĩko ĩngĩ ya mũsila nake. Mũsila, o tondũ wew'o mũnaa ũngĩ ndũmĩa watũelesya. Yeah. Naku ũtonya kwasya ata TV isu ĩna ũtetheesya ata? TV. Ũtonya kwasya nĩ myanya yĩva ĩnavingũkie? TV isu. Na pia mathaũ aa ma Olympic manakwakia ata? TV isu nĩnambakie mũno. Kwanza, Kamba TV eka nĩmpongeze, ndyakwata chance ta kĩla nĩ nakyo yu. Yaani, ũndũ ngwĩw'a oyu. Ngaũlya ũkũtavya mwei wa mũonza w'onthe nũkwatene ũkĩta ũseng'a. For real? Mwei wa mũonza. Ona ũkenda. Ndoneka? Ndioneka. Wow. Congratulations, Kamba TV. Mwei ũsu w'onthe nũkwatene w'onthe. Nĩmapongeza mũno vyũ. Na manekie kĩndũ kĩtaaĩkwa. Ndyakyona. Kana wakyonie vandũ vangĩ? Mandika ũkenge ndyakyona. Kĩngĩ kĩkoneka Rick B TV. Manekie nesa mũno, na nĩngũmapongeza mũno. Na maendee na kwĩka kyu. Nũndũ ona nĩsilya ona kuma namba 1 mpaka 4. Onthe me wĩanĩ. Ĩyo nĩneenaa na Kasanzi ĩ mbĩa. Ĩ sawa. Naendie vandũ vangĩ ewa ĩngĩ ovo. Yeah. Ah, that's good. Yu kũu kĩndũ kyu, kĩndũ kĩa kya maana mũno. Matunda nũmonie. Mũno vyũ. Ona tinye nĩ weka onthe, ona ala manaĩw'e, onthe. Yes. Mone, manakwatie. Ethĩa mũndũ ũsu nũkwĩw'a, yes, at least. Ti vala ũnatwaa. Last time ndinena andũ me ambĩie. Kwa ala manonaa ta masindano, mainaĩ masindano. Mũnaĩ kĩlasinĩ, mũnavundĩaw'a ũndũ welete perform, ũndũ welete kwĩka ata. Nũkwĩtĩkĩlana na syĩndũ isu? Nĩtĩkĩlĩte vyũ. Nĩkĩ? Surely. Syo nĩnaetha, ndyotona mbandi ingĩ. Na syo nĩnathũkũma. Surely syĩndũ ila tũnakwatie vaa, ndyasyona mbandinĩ. Wavwa kũlika stage, waĩle ũlika stage ata? Wĩ stage waĩle perform ata? Nĩ sawa nĩwĩsĩ ngitaa. Lakini ngitaa ĩsu ũmĩsĩ yu. Ndũmĩkũnaa ũndũ waĩle. Waĩle? Wonw'e syĩndũ ingĩ waĩle kwĩka, walika stage. Stage mwaĩle etha mwĩlĩ ata? Nengĩ oyu ũketwa status. Wasyoka vake kwana. Oyi, mwathi, ũndũ tũnaenda, mwena, ũthi oou, mwathi. O kĩtumbo. Kĩtumbo. Kũu nĩ mwĩsĩ, nĩnĩsĩ ũndũ taĩle ũthi. Waĩle? Nĩ kĩndũ taneesĩ. Tinamanya. Ũketwa vandũ vangĩ, o vandũ vena atongoi. Ĩsĩ kwĩ andũ ũtonya ũkũnĩa wathi mailyĩ nthĩ. Ti lazima masũnge. Waenda oou, wĩkĩte, okay. Appearance yaku. So, syĩndũ ingĩ tũnasomethiw'e vau mũno, mbingĩ mũno. Kwoou, nendo nene kĩndũ kĩmwe kuhusu judge, Isengo Lona Ikenetho. Anake anaũtetheisye na kyaũ ũnonie aũtavya? Mbee namba ũmwĩtya pole, nĩnona atona nĩchezie. Na baadaye nesa ĩthĩa nona makosa vala makwa manalikĩile. Ĩĩ. Na naengelewa ta mũndũ. Nengĩ ti mũndũ wa kũegemea upande ũmwe. Wĩsĩ, no mpaka wĩthĩe na kĩngĩ, ndiasya nũnandethisye mũno. Bisengo we mũndũ wĩsĩ music. No amba ũmwĩa pole. Ĩĩ. Bisengo we mũndũ wĩsĩ music. Na katika uamuzi wake, nĩwĩkaa katikati, na fair. Anaĩ correct. Anaĩ correct. Nĩwĩsĩ mũndũ amina ũkwĩa kwa ũnavĩtĩisye vaa. Yes, nũnavĩtĩte. Lakini kaka nĩko kanovalũkilye. Yes. Nĩ mũnamba mũtũngĩa mũvea kĩndũ kya mbee. Nũnatũtetheeisye vanene mũno. Na nĩvoya Ngai aendee na ũtethyo andũ angĩ o. Okay. Kĩla kya mbee kya mbonzanĩsya nĩwe kwĩtĩkĩla ĩkosa yaku na kwĩtya pole. Ti kĩndũ kĩapenea mũno. Anaekana na ini, ona ithyĩ andũ nĩtwĩthĩĩtwe tũtenda kũ accept makosa maitũ na twĩ no yĩka. Nĩwĩsĩ no mpaka ĩ, no mpaka wĩtĩkĩle makosa. Nĩ kana yu nyie kĩla kya mbee kĩla ndonya kwasya, nĩnona, nĩwĩsĩ we anakĩtie uma ĩmwe na athi. No nĩ mwelewa naumĩte kũndũ kũngĩ. Ndanetũelesyo. Ndatĩka ĩsu, mistake nĩ nene na nesyo mbata itavya baadaye. Naelewa? Anaelewa. Kwoou nayo lazima nĩ mũlaumu. Nũndũ ndaneka ũndũ wĩkaa tene, lakini kya nĩngĩ ndiamwĩe nĩ pole. Ĩĩ. Nĩneew'a ndũmĩ wasya mwĩna syathĩ mbingĩ mũvangĩte. Mashabiki ma Mombasa mamweteele. Mashabiki ma kĩla vandũ mamweteele. Nĩ kyaũ mũkethaa mũyĩkwa kĩsa ĩthĩo namo mwavika nĩmekwĩw'a Young G ena wana ndũmĩo wengenye? Nĩmavika. Tũkethaa tũimanenge wathi kĩndũ kya mbee. Na tũimony'a syĩndũ mbingĩ itekawa nĩ mbandi ila ingĩ. Mamanye kwĩ kĩndũ tũnasomie. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Okay. Ndiminũkĩlĩlya, ve mũndũ wew'a interview ĩno na asya, "Mwana ino no nenda ũsyĩtwa vandũ ikangũnĩa o kĩndũ." Nĩmwĩthwa mwa free mũkanengana o namba yenyu kana o kĩla vandũ mũndũ ũtonya ũkwatĩkana. Nũndũ nĩsĩ through interview ii, mawĩa maingĩ nĩmekumĩla. Twambĩĩe kwa Ndomeo. Ĩĩ, kya mbee shabiki. Na o mawakasi ala methaa ona mawĩa matũkonetye. Ethĩwa wĩ o vandũ wĩ ona kĩlabu kyaku ũtonya, vatonya ũkũthũkũmĩka. Twĩtee wĩa tũkaũthũkũma nesa ta mũndũ. Wĩanĩwe. Ũkwate aki yaku, twikwate yitũ. Good. Kya kelĩ, ndũkese kwĩw'a vinya kũtũkũlya o kwĩw'a no wĩa. Ĩĩ, nũseo andũ mekaa ũkwatĩanĩa. So nĩtĩkwenda wĩa kwa wingĩ, mũndũ wonthe wĩna wĩa wĩ vandũ. No ũka ũkajaribu ũkamanya, okay, neeta ngany'a vethaa vailyĩ o, na mwaa moka vailyĩ ata, na mwaa moka vailyĩ ata, we ũkethaa o wĩsĩ. Kĩngĩ nĩ twĩ ready kũmũnenga mĩkatĩko, ngomau. Nũndũ experience ĩla twĩ nayo yu nĩ mbingĩ mũno. Yani, experience ĩla yu tĩtũaa nayo kũlina twongelwa ĩngĩ. Yani nĩ mbingĩ mũno zaidi. Good. So music, mwĩthe mwĩ ready nĩ kũka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na presentation yitũ yĩ yoka, na unity ĩla tũkambaa ũka nayo. Kethĩa mbee twambĩtwa mũtanĩthya ota tũtakũnĩte ingita. Tũtakũnĩte ingita twĩ vau. Nĩmũtanie. Nĩmwenjoyete mwĩso wenyu. So namba yakwa nĩ 0721 605 302. Kamĩsyokelele ĩngĩ. 0721 605 302. Waĩle ũkũna anytime namba ĩsu. Vese kwĩw'a ũtulu wĩona. Okay. Tũke ngalĩko ĩngĩ ya Mũsela. Naku upande wa kwaku, ve fans me vaya menda ũmwĩtĩa wĩa, ve andũ mekwasya Mũsela ena mwana wĩtawa Ndomeo, makoka kyathĩnĩ kyakwa kya ngone mwaitũ. Matanĩthya mwaitũ kũkesethya masungi maketĩkĩla. Mũtonya kwatĩkana va? Wetha na wĩa. Ndũkakĩe kũmbeta nĩ na Ndomeo. Kana ũmwĩte, ũkĩtegemea na ũkwati waku. Wew'a Ndomeo atonya kũthi e weka, kana ndonya kũka nĩ weka. Wĩ, nĩwaĩle ĩka kyu. Na 0718 472 713. Kamĩsyokelele ĩngĩ. 0718 472 713. Ĩsu ona ũkakũnĩa va, ĩsu ya ĩloli. Namba ya Airtel ndimanenge nũndũ Airtel ndĩthaa andũ maya. Airtel. Andũ aingĩ. Ĩsu ya Safaricom no ya neti. Ĩsu ya Safaricom no ya neti. Yu nenda kĩla mũndũ aneena ndeto ĩmwe tũiminũkĩlĩlya. Ĩĩ, oyu twenda twambĩsye vaa ve Ndomeo, o ndeto ĩmwe tũiminũkĩlĩlya. Nyie nĩngũshukuru Rick B TV ũndũ wa ũtũthokya kĩvĩndĩnĩ kĩĩ kyaku. Nĩtwashukuru mũno sana. Na nyie takwa nyie mbene natũnga mũvea. Na kĩngĩ, nĩngwĩa mashabiki makwa nĩ shukran sana nũndũ wa ũngwata kw'oko kũvika level ĩsu. Ĩĩ, mashabiki nomo kĩla kĩndũ. Ĩĩ, mũtatũkwatĩte kw'oko, vai vandũ twĩsa ũthi. So nĩngũmũshukuru sana na mwendeea na ũtũkwata kw'oko ũu, na Ngai nũkũmwathima. Thank you very much. Okay. Nũndũ ndienda kũsyoka ĩngĩ vo. Channel kyaku kya YouTube, vala andũ matonya subscribe, yĩtawa ata? Channel kyakwa kya YouTube nĩ Ndomeo Master Kaju Official. Subscribe, share, ũkashare ka link kau. Wĩthaa weka nesa mũno pyũ. Na wĩ comment. Onetha wĩ comment na onetha wĩ comment ata. We nĩwe ũmanya, lakini amba subscribe. Na wĩ share, uma u angĩ. Nĩwe ũmanya ũndũ we. Maũndũ asu angĩ nĩ baada. Nĩ baadaye. Thank you. Good. Mũsila, naku ndeto ya mũthya kwa mafans maku. Kya mbee, kana namba ũtũngĩa mafans makwa mũvea. Nasya na asante mũno kwa ũnsupport. Na ona ala angĩ mesaũka, na ala meĩw'a matw'ĩkie mafans. Nasya na asante mũno. Mwĩthe mwĩanĩe. Nakwa nĩ mwĩanĩe na kĩngĩ. Ndienda kũneena mũno, nĩmanenge o channel kyakwa kya YouTube. Channel kyakwa kya YouTube nĩ kĩtawa Ilikoni Band, Yangati Official. Enda ku subscribe, share na comment. Yes. Good. Asante sana. No tũkethanie yu, nũndũ mwambĩa kĩkombe kĩĩ nĩ kyenyu. Kĩĩ nĩ kitũ kĩ. No mũkethanie yu. Kenda mashabiki mama kĩkombe kya Ndomeo. Kĩĩ nĩ kitũ. Na ve kĩndũ kĩĩ kĩnola. Popote vala tũkainaa ndanzi nĩ na Mũsila. Tũkokaa ona kĩkombe kĩĩ kĩkethaa vu stage. Kĩkethaa vu stage. Wĩkũna ngitaro ta kyene. Thank you. Nakwa nĩneew'a mũyo mũno, na namũtũngĩa mũvea. Nũndũ saa ila namwĩta wa, nĩona by the way, ta mũũteki, ta wetha wĩa mwingĩ. Na nakũnĩwa kĩla mũndũ ambĩa, "Eka tũke." Bana. Aye, mwanenga isi time. Vai andũ manenga isi time tenyu. Yona wĩsĩ. Ndekĩa sticker ĩngĩ vaa yu. Ene sticker yandĩkĩtwe Ndomeo vaa. Ndekĩa ĩngĩ vaa yandĩkĩtwe Ilikoni. Ya Ngati. Ya Ngati. Na ĩngĩ o vaa Ndomeo. Yaani wĩthĩe no kĩkombe. Nĩ kyenyu. Nĩwĩsĩ no ithyĩ tũnokitĩa twĩ elĩ. So no kitũ. Kwoou tũminũkĩlĩlya nĩnatũnga mũvea mũno na mafans ao onthe ala me watch kĩpindi kĩĩ, make sure nĩmwasemba channel-inĩ kya Mũsila. Na nĩmwasemba channel-inĩ kya Ndomeo ma subscribe. Na pia nĩmwa make sure nĩmwa subscribe nthĩnĩ wa Rick B TV. Na mwĩkolwa nĩ ũnĩ follow ya Facebook. Till next time, bye bye.